Mla kima Ampeu, opulo shagha ye, nono, tsütsüghütsüni kivi azamlu kivi, ado achi pelono ningu lo kümgha tsüno, ningu pelono ghi, wa tsala hipau, ye kati, alo kivi shighi, ningu lo kümsümo keu no alo ghi, nono tokulu pesü ningu kümgha tsüno, atsala hipau ashoko kivi shilpe kepu shi, Ampeu no kümgha tsü peni keu shikimthi ani. Alo kivi sho kümatime khapesü, atsala hipau vecho mla tasü kutanke, mtsü tuku tse tsülono, osho tümlalu, panongu pi panongu lela, pek tsülono kati, chukeu shokeu tho khalaghi kükümgha kuko kirishalal penke, oshikimthi ani. Aküpülo shi atsala hipau, oghilve kemi kucho pu sho Ampeu no kümgha tsü, kiwa la shajila, miqimle tomo chimo kiwa gha ghep namu, pali shajighi Ampeu no shikimtho tsüno, alo kivi lono, atsala hipau kucho pu ashoko shilpe kepu shi kümgha tsü penke oshikimthi ani. Atsala hipau lo ghi, niu timi apuna taghala kha kemi, aluza khala kicheghüzüla la, apkula yeghi kulo pikha kümla la cheni keu, o kikimene kucho pu tuchomchol tsüno, khu kezüla mo shiluksa veksa shimono, alo kivi lono atsala hipau pekimel penke oshikimthi ani. Aphuighila sabza kemi, mchimla apuna zano kucha khivea khaphi sejela na inkhwani. Amen. Atughu shalo shikimthi ani. Kijena, iu channel hipau lo rütsa nikeno, kümtsü lau, iu aki kiu sü kümsa, kümtsü pesü tsani. Ishi atsala hipau lo nipu dolo jeno lo hani, ningu ye. Shipuza kati, pakta keu azükini agho kulumi, apu kivi lakhi kihu lai. Akutho puna palo, huni ke te kati alo kivi shi atsala hipau, khela ke kati hu ghi akhani. Humla chekui pu, apu kiu alo Ampeu papu. Noko kümtsü shikimthi kati, iu channel hipau lo rütsa na kati nungu pelo na ka khokhu kivi shi tsü penke, nungu kümtsü la khunjani. Khatar zaka vehu pithani no kabi. Uwe. Ninga la rupu thoi. Asle, la. Okay, thank you. Eu shehe shimla nyo cho. Akati chenge tip kaptsa timla la ti cho. Le cho amlo kano cho. Zeno kati sha akhtin tswana we.